Minister Animesh Debbarma today conducted a series of public outreach programs within his assembly constituency, focusing on community engagement and political strengthening. The minister visited three different village committees localities, Ashrambari, Banbazar and Karangichora, where he personally distributed sarees to women residents as a community welfare measures. The visit also marked a significant political gain for the ruling Tipra Motha Party. During the program, a total of 25 voters from eight different families formally defected from their previous party and officially joined the Tipra Motha. Following the distribution event, Minister Debbarma addressed the gathered local populace. He engaged in discussion, hearing out the concerns and issues faced by the residents of the village committee areas. Bari bazaro Tipra Mothani kaisa panda wngkha. O pandao prai hajar khanek bwrwirok phai manjak phaikha. Aroni bisingo aat poribar ni 25 voter BJP bodol yakarwi Tipra Mothao tini jogdan khaikha. Baki bwrwirok borok chini party nino tini oro kok chapmung panda wngkha, elakani kokrok wnglaikha. Ebong hohom dodom kheno program wngwi tongno nuk khwnai chini uklogo bwswk bwrwirok achukjak. Jotono belai belai. Sir, phiyaba Tipra Mothao salbrumno Tipra Mothani bana romwi phai tongo. Hwnkhe a bisingo khoroksa montri no samani tongo je Tipra Mothani montri rok si BJP thana nai tongo. Abo bo bahai nini uansukmani ba bo bahai reaction rok? Asole aborok apni news rok ang naijakya abo nukya hai the. Jodi tongkha ano refer khaidi bo montri bo bahai kok sa. Sakai to abo Tipra Mothani bwkhaktwi ma phiroknai hai. Chini spokesperson rok chongjak tongo. Khoroksa ya prai chini charjon spokesperson Maharaj niyok khlaikha. Borokno abono sanai hai. Spokesperson rokni daitto tongo bo neta bahai kok sa, bahai khe phiroknai. Borok nischoi ma phiroknai. Reporter by Biplab from Khowai, Chini Khorang.